Timor-Leste iha kardeál dahuluk, mak Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Atu koñese besik liután, tuirmai perfíl kompletu. Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, oan husi José do Carmo da Silva no Isabel da Silva, moris iha Venilale iha loron 27 fulan Novembru tinan 1968, hala'o ninia aspiratandu pré-semináriu iha Fatumaka iha tinan 1983. Tinan 1989 to'o tinan 1990, nia tama novisiadu iha Fatumaka no emite ona ninia profisaun dahuluk iha loron 31 fulan Maiu tinan 1990. Dom Virgílio hala'o ninia estudu filozófiku no kursu teolojia iha Filipina Calooban no iha Paranake, hala'o mós ninia profisaun perpétua iha loron 19 fulan Marsu tinan 1997. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva simu ordenasaun saserdotál iha Paranake, Filipina, iha loron 18 fulan Dezembru tinan 1998, hafoin koloka iha Uma Saleziana hanesan ekónomu no vigáriu. Iha tinan 2005, Dom Virgílio semo ba Roma, Itália, hodi hala'o ninia kursu teolojia espirituál iha Universidade Pontifísia Saleziana. Hafoin ida-ne'e, Dom Virgílio fila husi Roma mai rai moris fatin, rai Lafaek, nomeadu ona ezerse knaar nu'udar mestre ba novisu sira no diretór ba Uma Fatumaka iha tinan 2008 to'o fulan Janeiru tinan 2014. Husi tinan 2014, asume knaar nu'udar superiór provinsiál. Liu tiha ne'e, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, nomeadu nu'udar Bispu Dioseze Dili iha tinan 2016. Kontinua mai to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2019, nomeadu nu'udar Arsebispu Metropolitanu Dili nian. Dom Virgílio ninia dedikasaun ba Santa Kreda Katólika Timor-Leste ne'ebé hala'o husi tinan 1989 to'o tinan 2022, hatudu ba mundu liuhusi dedikasaun ne'e hotu hamosu grasa wa'in. Nune'e iha loron 27 fulan Agostu tinan 2022, simu knaar no títulu foun ne'ebé sai nu'udar kardeál dahuluk ba sarani Igreja Katólika no nasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, husi Sua Santidade Papa Francisco iha Roma, Itália. Wainhira fila husi Roma, Itália mai Timor-Leste, iha loron 6 fulan Setembru, kuaze sarani Katólika iha Timor-Leste ho laran ksolok hodi hein iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili, kontinua akompaña ho hananu no orasaun hodi hakat ba iha Igreja Katedrál Dili. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.